Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, Ramazan kündelik defteriniñ programına hoş keldiñiz. İşte, devam etemiz. Auzubillâ, bismillâ, vessalâtu vesselâmu alâ Rasulillâ. Allahu subhanehu ve tealâ öz kitabında buyura ki ve ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim. Tahrim suresinde Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudhilekum cennatin tecri min tahtiha'l enhar Yevme lâ yuhzillâhu n-nebiyye vellezîne âmenû ma'ah, nûruhum yes'â beyne eydîhim ve bi'eymânihim yeqûlûn, yeqûlûne Rabbenâ etmim lenâ nûrenâ veğfir lenâ inneke alâ kulli şeyin kadîr. Sadakallâhul azîm. Bu ayetin manası Böyledir. Ey iman etkenler! Samimiy bir tevbe ile Allahqa dönüñ, qaytıñ. Ümüt etilir ki, Rabbiniz siziñ yamanlıqlarıñıznı qapatır, Peyğamberni ve onıñnen birlikte iman etkenlerni utandırmaycaq künde Allah sizni içlerinden irmaqlar aqqan cennetlerge qoyar. Ve ilâhre. Sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar, Ramazannıñ ayınıñ çerçevesindemiz. Kim bizden Allahnıñ, subhana taalâ, mağfiretini, rahmetini istemez? Tek cail bir insan, tek añqav bir insan. İşte men ne demek ister edim? Yani bu ayda, hususiy bu ayda bu rahmetni, bu mağfiretni, bu tövbeni qazanmaq eñ qolaydır. Eñ qolaydır. Ve bu hususta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdı ve ayttı, Men sama Ramazan imanen ve ihtisaben, ğufira lehu ma teqaddeme min zenbihi. Kim Ramazan ayında oraza tuttu, imanen, iman etip, yani Allahqa gerçek, ihlas iman etip, ve ihtisaben, yani Allahqa ümüt etip, Allahnıñ sevabına ümüt etip, Ğufira lehu, Allah subhane teala oña bağışlaycaq. Neyi bağışlay? Neni bağışlaycaq? Ma teqaddeme min zenbihi. Bütün günahlarını, bütün olğan günahlarını bağışlayacaqtır. Ve başqa hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ayttı ki, Men qâme Ramazan imanen ve ihtisaben, ğufira lehu ma teqaddeme min zenbi. Kim Ramazan ayında namazlarnı qıldı, imanen, iman etip kene de ve Allahnıñ sevabına ümüt etip, rica etip, onı istep, Ğufira lehu ma teqaddeme min zenbihi. Allah subhane teala bütün olğan onıñ günahlarını bağışlaycaq. Amma küçük günahlar, küçük olğan günahlarnı. Büyük olğan günahlar samimiy tevbe ister. Ve bu oquğan ayetim o samimiy tevbege bağlı. Amma kene de Ramadan ayı eñ lâyıq, eñ munasip ay Allaha subhana taalâ tövbeden dönmek. Onıñ içün epimiz, epimiz, ilk evelâ kendim, men, soñra epimiz, soñra siz, kim meni bugün duya, Allaha subhana taalâ qaytayıq, döneyik, tövbe eteyik, Allahnıñ sevablarına irişeyik bu Ramazan ayında. Ve sallillâhümme alâ nabiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Kelecek künde. Körüşermiz.